Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja mongolbar, Septemboror 7 tarík, 2021. Dec Bidec TV ttu duniyai bóror taza torin hóbor loiyóre onorar sámne así añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadawi. Aijjar ar kissú hóbor óilde, Afganistanor moidde 50-or elakar uore Talebanor kontrol óiye hoiyóre Talebane dabi gorér, kintu 50-or zimmadar Ahmad Masode yíanore inkar goijjé. Hindustanor Uttor Prodecor Muzaffarnogoror moidde caci ólor dhol aiccé. Yohudi fouji ól gúnzai táikke Filistini koidi ól jelottú dái faron, yían ekkán Filistini ólor beci boro kamiyabi óiye, ar Yohudi hókumot ólor beci boro nakamiyabi cekot beli óiye Hamase. Amerikar fairingor duara dudor fua só sair zon manúic hálak óiye. Aijjar hóboror tafsil. Yar age sóñço dorhás óilde Dec Bidec TV edde Touhid channelore onora subscribe gorí rakíban. Dec bidecor mutabor hóbor ól faito sónde óile ba dini aham masail ólor uore video faibolla hoiyóre Dec Bidec TV Touhid channelore zorur subscribe gorí rakíban. Nazirin, aijjar hóboror tafsil óilde, Afganistanor moidde Afganistanor fugor edde uttoror elaka Durraye Panjshir, ziyánore Panjshir hoó, ziyán en ekkán elaka, Afganistanor tarikor moidde elaka yíanore cekosto dói faron bout boro himmotor hotá. Soviet Union só Afganistanor moidde 1996 lóti 2001 foijjonto Talebanor hókumot accíl de, éttor moidde yó elaka yían Talebanor kontrolor baire accíl ba oinno oinno bair decor hókumot ólor kobzar baire accíl. Goto 15 tarík foijjonto, yani Agost macor 15 taríkor moidde fura Afganistanor moidde Talebanor kobza aileyó, kontrol aileyó, Talebane 34cán stetottu 33cán stet kobzar moidde loi faijje. Durraye Panjshir ziyánor zimmadar Afganistanor koumi hiro ar Durraye Panjshiror bout boro bahádur hoiyóre mochúr Ahmad Shah Masudor fua Ahmad Masudor zere negeranir moidde Talebanor hélaf zedún fura Afganistanor moidde kuwot ól asé, jamaat ól asé, ítara Talebanor hélaf bagawot cúru gorí diyé. Gom gorí dunú fartir dormiyanor moidde zuddo salat asé goto ek sáfta lóti. Talebanor dawa óilde, Talebanor hotá hoinna Zabihullah Mujahid ziba asé, íbaye goto háliya e hotár elan goijjé de ki Talebane fura decor moidde kobza hásil goijjé, yani Durraye Panjshir ziyán accíl, yíanor moidde ahéri kobza hásil goijjé. Ehón Afganistanor moidde amon aman kibábe, cánti kibábe kaim goríbo, ei befare báfer hoiyé. Kintu yar hélaf Durraye Panjshiror zimmadar Ahmad Masud ziba asé, Ahmad Shah Masudor fua, íbaye e hotár elan goijjé de ki Afganistanor, fura Afganistanor uore Talebanor kontrol hoiyóre zekkán dawa gorá zar, yían golot. E foijjonto Durraye Panjshiror bahádur óle Talebanor hélaf dhoçiyóre mukabela gorát asé. Raciyar news ejensiye Afganistanor hoeggúa midiyar hawala diyóre e hotá hoiyé de ki, Northern Allianceor torjuman ziba hotá hoinna Fahim Dashti, zibar asare rusuk Afgan midiyar uore gom gorí accíl hoek bosór lóti lamba thaim. Raciyar news ejensiye Afganistanor midiyar hawala diyóre e hotá hoiyé de ki, Northern Allianceor ziba torjuman Fahim Dashti accíl, zibar Afgan midiyar uore lamba thaim lóti asare rusuk accíl, íba Afganistanor Ala Masalehati Komitir ciyarmen ziba Abdullah Kaunsilor zimmadar boro, Ala Masalehati Kaunsilor boro Abdullah Abdullar baine accíl. Hindustanor bout boro stet Uttor Prodecor ekkán thana Muzaffarnagar. Muzaffarnagaror moidde goto háliya kesan ólor andolon noiya bábe abar taza óiye de dahá zar. Goto 8 mac lóti kisan ókkole Niu Delhir moiddé sorkaror tinnán zar'i kawanin, yani kéti barir befare noiya Modi sorkare ze kawanin ainné, yíanor hélaf andolon gorát asé. Háliya sorkaror e kawaninor hélaf Muzaffarnogoror moiddé, Uttor Prodecor Muzaffarnogoror moiddé ze andolon goijjé, eçé 5 lakottú aró bec manúic házir óiye hoiyóre midiyar riportor moiddé aiccé. Kisan ólor neta Rakesh Tikait e hotá hoiyé dé ki, kisan ólor ei andolon notun bábe abar ziyánore kisan ólor prodec buli hoó za, yíanottú noiya bábe abar cúru óibo. Añára fura Hindustanor fottek grame grame zaiyóre sorkaror ei kanunor hélaf andolon goijjúm buli hoiyé. Fottek grame grame zaiyóre e hóbor foóñsaiyum dé ki, Norendro Modir hókumot zibá asé, ibá kisan birodí, kisan ólor hélaf. Sáte sáte Rajistánor wozire ala, CM Ashok Gehlot zibá asé, íbaye nizor rai zahér goitté zaiyóre e hotá hoiyé dé, Muzaffarnogoror moiddé mahaponcayetor cómot ze dún kisan ól, cáci ól zoma óiye, óde yíanor duara e hotá mehsus ódde ki, e hotá zana zadde ki, Bharotiya Jonta Party, yani BJP ttu kisan ól bilkul mayus ói giyói. BJP re sobok cíkonor moiddé kisan ól ar fisóne no táibo dé e hotá zana zar. E hotá kabile zikir dé ki, goto, yani, 2020 salor Septemboror 28 tarikor moiddé Hindustanor zibá president Ram Nath Kovind asé, íbaye fura duniya, fura Hindustanor moiddé ze kawaninor befare, ze kanun ólor befare ehtejaj gorá zar, andolon gorá zar, ínore porwa no goríyore ei bilor uore dostahot gorí diyore kanun banaibor cúzuk gorí diyé. Hindustanor tarikor moiddé ibá kisan ólor sobse lamba andolon, zibá goto 8 mac lóti solat asé. Israili fóuji ól gúmot táigiyói Filistinor só zon koidi ziyólottú surung lagaiyóre, 10 mitar lamba surung lagaiyóre neeli giyói. Fares News Agencyr report mutabek, Yahudi midiyar hotá óilde, Mokbuza Filistinor uttoror elaka Bisanor Jalbu ziyán ziyól asé, Jalbu namor ziyólottú só zon Filistini koidi ól lamba 10 mitar zominore surung banaiyóre, yani gat goríyore ziyólottú neeli zonor moiddé kamiyab óiye. Reportor moiddé aró e hotá hoó giyé dé ki, zara ziyólottú neeli giyé, fañs zon manúicor taalluk óilde Jihade Islamir sáte, arek zonor taalluk óilde Mahmud Abbasor guruf zibá Fatah asé íbar sáte, zibá Kataibu Shuhadail Aksar sabek komandar accíl. Channel 13-or report mutabek, ziyólottú kamiyabir sáte neillé dé koidi ólore dóribolla buli Israile boro dóronor karwai cúru gorí diyé, uottú helikoptar edde drone diyóre tallaci sola zar. Israilor ziyólor moiddé masum 4850 zon Filistini koidi ól asé, zeçé 41 zon maiyafuain asé, 225 zon nojuwan asé. Eçé 250 zon endilla koidi, zarar befare honó dóronor elzam nái. Filistini ziyólottú koidi ól neeli zai faron, yián ekkán Filistini ólolla bout boro kamiyabi, ar Yahudi ólolla, Yahudi hókumotolla bout boro nakamiyabi, cekosto buli hoiyé Hamasor torjuman Fauzi Barhumi. Hamasor torjuman Fauzi Barhumi nizor boyanor moiddé e hotá hoiyé dé ki, Yahudi hókumotor ziyólottú só zon Filistini koidi ól ze neeli zonor moiddé kamiyab óiye, yián ekkán bout boro himmotor hotá. Ziyánor duara Israili hókumot bout boro hákiki challengeor samna óiye, mukabela gorér. Fauzi Barhumi aró e hotá hoiyé dé Filistini koidi ól ziyólhánattú dái faron, Yahudi ducmon óle zoto dóronor wosila ól asé, alat ól asé, ín beggín estemal gorónor foreyó kamiyab ói faron, e hotár foriso de Filistini awam óle azadir tahrik ba kucíc ziyán asé ehón Yohúdi ólor ziyólhána foijjonto foóñsai diyé. Amerikar doóinor mochúr estet Florida ziyán asé, yíanor ek elaka Lakeland, yíanor moiddé fairingor duara uggúa dudór fua só sair zon manúic hálak óiye. Midiyar riport mutabek, e doóinor estetot, Amerikar doóinor estetor Lakeland zagar moiddé fairingor duara gura fua só sair zon hálak ónor sáñte sáñte uggúa 11 bosóijja maiyafua zokmi óiye. Goto háliya 4ta 30 minit, yáni fozoror age, ei alok alok dui zagar gór ólor moiddé fairing óiye. Moiddé sair zon manúic mara giyé. Mulzem zibá asé fairing goróinna, céc fairing, fulic loiyóre fairing gorí céce hátiyar dhali diyé. Honó fouji, honó fulic ól zokmi no. Amerikar tarikor moiddé eibáfe fairing edde manúic dóri nizaiyóre thiañ foicá usul gorónor, manúicor uore eibáfe fairing gorón, endilla dóri nizaiyóre thiañ foicá usul gorón, yían noiya kissú no. Hísab mutabek, Amerikar moiddé 2.5 lóti 3 koror hátiyar endilla Ameriki somajor moiddé asé, ziínor duara beci hótara ait fare. Hátiyar banoinna kompani ólor asor rusuk ba takot eddúr de, endilla gair kanuni toror uore hátiyar besonor uore honó hókumotor parti kanun banaibólla buli himmot gorí no fare. Aziyar taza hóbor eddúr. Abaró incállah zoldi fura duniyar kissú taza hóbor loiyóre onorar sámne aiccúm buli acá gorí. Etón foijjonto ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.